Le village de Pouma s'endort toujours dans un murmure, mais pour Sabrina, le silence était un cri qu'elle seule entendait. Elle marchait la tête basse, ses pieds soulevant une poussière rousse qui semblait vouloir l'effacer du monde. Ses bras étaient fins, fragiles comme des branches sèches prêtes à rompre sous le moindre vent, et son visage portait les marques d'une création inachevée. Dans le regard des autres, elle n'était qu'une erreur, une ombre portée par le soleil qui ne trouvait jamais de repos. Les villageois riaient derrière les mains, chuchotant que Dieu l'avait modelé un jour de grand natte. Pourtant, sous cette peau sans éclat battait un cœur de reine, et une prophétie silencieuse dormait dans ses veines, l'homme qui l'épouserait deviendrait le plus riche de la terre. Mais qui regarderait au-delà de sa silhouette frêle? Qui oserait prendre la main de celle que tous évitaient? Sabrina plantait ses ignames, seule, loin du cercle des danseurs, ne sachant pas encore que le destin, tapis dans les herbes hautes, l'observait avec des yeux de feu. Cette richesse promise n'était pour Sabrina qu'un fardeau invisible, une légende que sa mère lui avait soufflée avant de rejoindre les ancêtres. Elle ne désirait ni les colliers de perles, ni les cases aux toits de tôle, elle ne cherchait qu'un regard qui ne se détournerait pas. Mais au village, les hommes étaient aveugles à la grâce de son esprit. Ils préféraient les rires sonores des filles aux hanches larges et à la peau d'ébène polie. Sabrina, elle, se déplaçait comme un souffle de vent inaperçu. Elle allait chercher l'eau à la rivière aux heures où personne n'y était, parlant aux oiseaux et aux esprits de l'eau qui, eux, ne jugeaient pas ses traits. Sa vie était une succession de jours gris, une attente sans fin sous le grand baobab témoin de ses larmes cachées. Elle acceptait son sort avec une dignité que personne ne remarquait, ignorant que son don était une arme qui attendait simplement que la main d'un homme juste vienne la saisir pour changer le cours de l'histoire. C'était au temps du festival de l'igname, quand le sol tremble sous les pas des danseurs et que l'air s'épaissit de l'odeur de l'huile rouge. Sabrina se tenait là, immobile, une ombre perdue dans l'éclat des couleurs, quand un homme s'avança vers elle. Ocasier. Il ne portait pas de bijoux d'or, mais son regard avait la clarté de l'eau de source. Tandis que les moqueries s'élevaient comme des nuées de moustiques, il lui dit simplement « Bonne soirée ». Ce n'étaient que 2 mots, mais pour Sabrina, ils furent une aube après une nuit de 20 ans. Jour après jour, sous le ciel qui virait à l'orange brûlé, il partageait le vin de palme devant sa modeste case. Ocasier ne voyait pas ses bras maigres, il voyait la paix qui émanait d'elle. Il ne voyait pas ses traits fatigués, il voyait la force d'une femme qui n'avait jamais appris à haïr. Quand ils se marièrent, le village retint son souffle, persuadé que cet amour était une folie. Il ne savait pas que le bonheur s'apprêtait à fleurir. Dès leur union, la magie opéra. Le vin de palme d'Ocasier devint le plus prisé de la région, et l'or commença à remplir leurs calebasses. Mais là où d'autres auraient vu de la sorcellerie, Ocasier ne voyait que la bénédiction de sa femme. Ils vécurent des mois de lumière, jusqu'à cette nuit de tempête où le ciel sembla se déchirer. Ocasier disparut, laissant Sabrina face à une case vide et un village rempli de jaloux. Le premier chapitre de sa vie se fermait dans les larmes et le mystère. La pluie de cette nuit-là n'était pas une bénédiction, mais un linceul liquide qui recouvrait le monde. Le tonnerre grondait avec la fureur des ancêtres offensés, et le vent hurlait à travers les fentes de la case comme un esprit en agonie. Quand Sabrina s'éveilla en sursaut, le côté du lit où reposait Ocasier était déjà froid. La porte d'entrée, arrachée à ses gonds, battait contre le mur avec un bruit sourd et régulier, semblable à un cœur qui s'arrête. Aucune trace de lutte, aucun cri n'avait percé le fracas de l'orage. Son mari, son protecteur, celui qui l'avait aimée quand elle n'était rien, s'était volatilisé dans les entrailles de la nuit. Sabrina courut sous l'averse, ses pieds s'enfonçant dans une boue noire qui semblait vouloir l'engloutir à son tour. Elle appela son nom jusqu'à ce que sa voix ne soit plus qu'un râle étouffé par les éclairs. Mais seule la forêt répondit par son silence millénaire. Ocasier était parti, et avec lui, la seule lumière qui éclairait encore le visage de Sabrina. La nouvelle de la disparition d'Ocasier ne fit pas pleurer le village, elle fit briller les yeux des cupides. On ne se moquait plus de la minceur de Sabrina, on calculait désormais la profondeur de sa bénédiction. La file d'attente devant sa porte devint un spectacle de vanité. Des hommes qui, hier encore, l'auraient piétinée, arrivaient parés de leurs plus beaux boubous,
portant des offrandes de chèvres grasses et d'ignames géants. La solitude est une maladie qui ronge l'âme, et Sabrina, fatiguée de pleurer son amour perdu, finit par céder à leur chant de sirène. Mais chaque nouveau mariage n'était qu'une répétition amère d'un même cycle. Dès que les filets se remplissaient, dès que les récoltes doublaient et que l'or s'accumulait dans les coffres, la reconnaissance s'envolait. Ses époux, devenus riches par sa seule présence, s'en allaient vers des femmes au visage plus lisse, la laissant chaque fois un peu plus vidée de son espoir. Elle n'était plus une femme à leurs yeux, mais une mine d'or que l'on épuise avant de l'abandonner sous le soleil brûlant. Parmi cette foule de cœurs de pierre, un homme se distinguait par la douceur de son venin, d'elle. C'était un pêcheur dont la langue était plus sucrée qu'une mangue mûre et dont les yeux semblaient refléter la paix de la lagune. Il s'asseyait chaque soir près de la case de Sabrina, sculptant de petits oiseaux de bois et lui racontant que la beauté d'une femme résidait dans le calme de son esprit. Sabrina, dont le cœur était une calebasse fêlée, se laissa bercer par ses promesses de fidélité. Elle l'épousa, espérant avoir enfin trouvé un port tranquille. Mais dès que la bénédiction toucha les eaux de Delle, ses filets débordèrent de poissons argentés comme jamais le village n'en avait vu. Sa richesse devint légendaire, et avec elle, son orgueil grandit. Un après-midi brûlant, il partit sans un regard en arrière, emmenant avec lui une jeune fille aux hanches rondes rencontrée à la ville. Il laissa Sabrina sur le rivage, seule avec son don maudit, brisée par la certitude que les hommes n'aimaient pas son âme, mais seulement le profit qu'elle leur offrait. La trahison de Delle fut le coup de grâce. Sabrina n'était plus qu'une relique de douleur, un fantôme qui hantait ses propres terres. Le village la regardait passer avec un mélange de crainte et de mépris, l'appelant désormais la bénédiction empoisonnée. Chaque homme qu'elle avait élevé l'avait jetée comme une écorce d'orange pressée. Son cœur était devenu une tombe silencieuse où l'espoir ne chantait plus. Perdue dans les ténèbres de sa propre vie, elle ignorait que son destin l'attendait bientôt au creux d'une forêt interdite. La nuit était tombée sur le village comme un voile de deuil, et Sabrina ne pouvait plus supporter le poids de son propre nom. Elle ramassa quelques effets, le cœur lourd d'une solitude qui ne guérissait pas, et s'enfonça dans la forêt profonde, là où les sentiers se perdent et où les arbres semblent murmurer des secrets anciens. Ses pas la menèrent vers le vieux fromager, un géant de bois qui veillait sur la brume. C'est là qu'elle l'aperçut. Une vieille femme aux cheveux blancs comme l'écume des vagues, assise sur une racine noueuse. Ses yeux brillaient d'une lueur d'un autre monde, fixant Sabrina comme si elle attendait son arrivée depuis le début des temps. « Ma fille, dit-elle d'une voix qui craquait comme du bois sec, la beauté du monde t'a assez punie pour ton innocence. » Sabrina tomba à genoux, les larmes coulant sur son visage fatigué, sentant que cette rencontre n'était pas le fruit du hasard, mais l'appel du destin qui refusait de la laisser périr dans l'oubli. La vieille femme ouvrit sa main ridée pour dévoiler un tissu qui semblait tissé avec les rayons de la lune et le reflet des eaux dormantes. C'était un sous-vêtement de soie, d'une finesse impalpable, qui scintillait dans l'obscurité de la forêt. Elle le tendit à Sabrina dont les doigts tremblaient de peur et de fascination. « Prends ceci, chuchota l'aïeul, sa voix se mêlant au bruissement des feuilles. Quand la lune se lèvera, tu deviendras ce que le monde respecte et ce que les hommes convoitent. Ta peine sera ton armure. » Mais alors que Sabrina saisissait le présent mystique, la vieille femme agrippa son poignet avec une force inattendue. Ses yeux devinrent des puits de sagesse sombre. « Mais souviens-toi de ceci, ne retire jamais ce vêtement. Pour aucune raison, sous aucun prétexte. Si tu le fais, le sort se brisera et la vérité sera plus cruelle que ton passé. » Avant que Sabrina ne puisse poser une question, la brume s'épaissit et la silhouette disparut, ne laissant derrière elle que l'odeur de la terre mouillée. Au premier chant du coq, le monde de Sabrina bascula dans l'incroyable. En s'éveillant, elle ne reconnut pas ses propres mains, sa peau était devenue une soie d'ébène, lisse et lumineuse comme la surface d'un lac à l'aube. Sa silhouette s'était arrondie en des courbes divines, sculptées par une main invisible pour capturer la lumière. Lorsqu'elle sortit de sa case, le village d'Ugey fut frappé de stupeur. Les pilons s'arrêtèrent, les palabres cessèrent et les enfants restèrent figés, la bouche ouverte. Celle qu'ils appelaient l'ombre était devenue une flamme aveuglante. Elle marchait avec la grâce d'une panthère, mais sous son nouveau visage,
d'une symétrie parfaite, ses yeux restaient depuis de mélancolie. C'était l'ironie suprême du sort, elle possédait enfin la beauté dont elle avait rêvé, mais elle savait que ce n'était qu'un masque de soie posé sur une douleur intacte. Les hommes s'agenouillaient sur son passage, non plus pour sa richesse, mais pour le simple privilège de croiser son regard, ignorant le secret qui palpitait contre sa peau. La nouvelle de la métamorphose de Sabrina franchit les rivières et les montagnes jusqu'aux oreilles du puissant chef d'Oët. Cet homme, dont l'arrogance n'avait d'égal que sa fortune, ne pouvait tolérer qu'une telle merveille n'appartienne pas à son palais. Il arriva au village de Pouma avec une escorte de guerriers et des coffres débordants d'ivoire, non pas pour demander la main de Sabrina, mais pour l'exiger comme on réclame un tribut. Pour lui, elle n'était qu'un trophée de plus, une preuve éclatante de sa domination sur tout ce qui respire. Sabrina, le regard vide et le secret de soi scellé contre sa chair, accepta de le suivre. Elle devint sa reine de façade, trônant à ses côtés lors des banquets somptueux où le chef se vantait de sa conquête devant ses rivaux ébahis. Mais il ne voyait pas que Sabrina ne souriait jamais. Il ignorait que sa cupidité venait de lui faire franchir le seuil d'un temple dont il ne possédait pas les clés. La justice du sort ne tarda pas à s'abattre sur le palais du chef d'Oët avec une précision glaciale. À chaque fois que l'homme posait un regard avide sur Sabrina, une part de sa propre grandeur s'effritait comme du sable sous la pluie. Ses greniers, autrefois remplis à déborder, furent envahis par des nuées de criquets en une seule nuit. Son bétail tomba, frappé par un mal mystérieux, tandis que ses coffres d'or se transformaient en plomb inutile. La beauté de Sabrina, loin de le sauver, agissait comme un miroir déformant qui consumait tout ce qu'il possédait. La folie s'empara de lui, il errait dans ses couloirs vides, hurlant au mur que sa reine lui volait son âme. En quelques lunes, celui qui régnait sur la cité se retrouva vêtu de haillons, mendiant sa nourriture sur les marchés où il était autrefois porté en triomphe. Sabrina le regardait s'effondrer avec une tristesse muette, comprenant que sa métamorphose était un poison mortel pour ceux qui n'aimaient que l'éclat de la surface. Au milieu des ruines de l'orgueil du chef, Sabrina contemplait son reflet dans l'eau d'une jarre brisée. Sa beauté était restée intacte, insultante de perfection alors que tout autour d'elle n'était que désolation. Elle comprit enfin la nature de son nouveau don, elle était devenue le juge silencieux de la convoitise humaine. Sa peau n'était plus une enveloppe, mais une cage dorée qui punissait cruellement ceux qui ne savaient pas lire la vérité de son cœur. Elle était une prisonnière de luxe, adorée par des foules qui auraient donné leur vie pour un baiser, mais terrifiée par l'idée que personne ne l'aimerait jamais pour autre chose que son masque. Chaque flatterie qu'elle recevait résonnait comme une condamnation. Elle se sentait plus seule sous ses traits de déesse qu'elle ne l'avait jamais été lorsqu'elle était transparente. Le monde était à ses pieds, mais elle n'avait nulle part où poser les siens sans semer la ruine. Le secret de la vieille femme pesait désormais plus lourd que toutes les richesses du monde. La solitude dans un palais est bien plus glaciale que celle d'une case de paille. Sabrina, entourée de soie et de parfums, sentait le vêtement de la vieille femme brûler sa peau comme un reproche constant. Elle n'en pouvait plus de ce visage qui n'était pas le sien, de ces yeux qui mentaient au monde entier. Une nuit, alors que la lune était cachée par des nuages de suie, elle s'enferma dans sa chambre, loin des gardes et des courtisans. Elle voulait sentir l'air frais sur son véritable corps, celui que personne ne voulait regarder mais qui au moins, était sincère. La promesse de l'aïeul résonnait dans son esprit comme un avertissement lointain, mais la fatigue de l'âme est parfois plus forte que la peur du sort. Ses mains tremblantes s'approchèrent de la soie scintillante. Elle se demandait si, en perdant sa beauté, elle retrouverait enfin la paix. Le silence de la chambre devint oppressant, chargé du poids d'une décision qui allait irrévocablement briser le miroir de son destin. Dans un geste de pure libération, Sabrina dénoua la soie interdite. En un instant, l'éclat divin s'évapora comme une brume sous le soleil de midi. Sa peau retrouva sa rugosité, ses traits leur étrange asymétrie, et son corps sa frêle transparence. Elle poussa un soupir de soulagement, ignorant les cris de stupeur qui s'élevaient déjà dans le palais. Mais alors qu'elle s'apprêtait à fuir cette vie de mensonge, une silhouette familière se dessina dans l'ombre de la porte. Ocasier était là, vieilli mais le regard inchangé.
Il ne l'avait pas cherché pour sa gloire ou sa beauté métamorphosée, il avait erré durant des années pour retrouver la seule femme capable de lire le silence. Il s'approcha et posa sa main sur son visage redevenu ordinaire, celui que le monde méprisait. « Je t'ai enfin retrouvé », murmura-t-il avec une tendresse infinie. Sabrina comprit alors l'ironie ultime, le sort n'était pas un cadeau de beauté, mais un test de vérité. Elle n'avait plus besoin de lumière, car elle était enfin vue.